I nos ta kontinuá ku mas di Kurason pa Deporte. Dudu Adonis ta un di eks futbolistanan grandi tambe di Aruba ku a hunga ku a subi huntu ku Doc Williams tempu ku Dakota ta ariba entonces bisa e trio a subi Romano Adonis ku Doc. Ta asina Dudu? Exactamente. E tempu nos tres a subi huntu anto nos a revoluciona futbol na Aruba. Nos tabata tres hungadó di kaliber. Nos ta hinka gol praktikamente nos ta bisa delantá ku nos ta bai hinka e gol ei. Anto e ta resultá tambe. E tempu ei ku Doc, Doc nan ta bisa tabata un super futbolista, pa Dudu me hungando kuné, kon Dudu ta. Doc ta tremendo, Doc ta un hungadó. Tur team na Aruba tabata busk'é. Pero bene e temp ei, si bo ta Dakota, ta Dakota bo ta. I Dakota bo ta keda. Un di kuenta nan ta ofresé bo algu aki nan, bo ta bai. Dòk a keda Dakota te dia ku el a bai Hulanda. Despues ku el bai Hulanda ku Hillingwei ku kos ei, el a hunga na Hulanda diferente team. I sobresalí tambe. Na Aruba lo yong tambe den seleccion. Sí, esa den e tempo nos tabata hunga bala, nos tres huntu nos tabata tin bia e teamnan mas grandi ku nos, anto nos ta reforsando Dakota e tempo ei, nos ta bai hunga kontra e teamnan, e teamnan ta disidí ku nos tres no por hunga. No. No, Republiek. Diferente team den Santa Cruz te patras aya, nan ta ninga nos e oportunidad di hunga den Dakota tempo, siendo cu nos ta junioren di Dakota. Anto ta haya chance pa hunga riba un rato, por di bisa. Si, pero tur cos a bay bon toch, nos a hunga te caminda cu nos tabata por. Tur ta hungadornan di seleccion den tempo ey. Ami tabata ku e trenador Juan Brison. Mi a yega bisa bo ta un bia ku ta mi ídolo den futbòl. Nos a bai Surinam, son a Surinam nos a gana. No kontra mi a skor awor aki mas pasobra basta tempu kaba. Pero tur kos a bai bon si. Dudu, e futbol di e tempu, nos papia di Dakota, dor ke ta e bario i e dedikashon tur dia riba vèlt, den kaya, esei tabata e éksito di e futbol? Esei tabata e kere sigur, sigur si di éksito. Nos tabata ora ku bali medio den vèlt den outo, tempu ta tin hopi outo tampoko. Nos tunga den riba kaminda. Siña pasa bala, siña hala ku kosnan. Di e manera ei Dakota a progresá. E hungadónan aki tabata dediká pa hunga pa Dakota. Anto Dakota kuminsá e tempu ei Dakota ta úniko, e ta e tim ku tur hende kere wak. Kere wak un ora. E tempu ku Dudunan a subi ku Dòkingnan, einan e gloria di Dakota a kuminsá bira. El a bira ku su bira grandi. Exactamente, exactamente. El a koy forma. Deba nos ta den overgaande klas, un klas ku no ta eksistí mas awor, el a bira ta ko. Sí, sí, sí. Sí, el a bira otro sistema awor. Pa nos a subi den hoofdklas, ta un dedikashon di. E públiko a pidi pa nos hunga den hoofdklas pa nan mira futbòl di kalidat. Asina ku nos ta hungando den stadion despues di wega ta wòrdu puntrá si e tim aki meresé di hunga den hoofdklas. Tur hende bai di akuerdo, asina nos a avansa. A keda riba nan. Bon awor aki no bai tin mas mucha. Nos a baha un biaha, nos a pone subi. Pero, ya, E tempo tabata dushi, no? Pasobra tur, tur hende ke haya un oportunidat pa hunga riba, anto un gar'é ku dos man. Mi a pone mene Doc mes ku Dudu nan e chèns di subi, ta gar'é ku dos man. Korekto. Nos tabata trena aki riba, hungadónan, mene Amado Rosina, ku Meo, ku kos ei ta kanta e vèldnan ki nan tabata kana. Wak pa ora bala bai out nan kohe bala i terse bek. Asina nan kusa ku bala nan. Pero nan tabata dediká. Hende nan ta nase Dakota muri Dakota. Esei ta e parti bon. Esei nos a bisa den Dakota produsí bon futbolista. Laga nos kuminsá ku e trio. Un ehempel Dòkter a bisa e trio, Dodo, Eddy, ku Nen mes i ta tin hungadónan. Pero Dakota masha poko por busca un hungadó di otro bario pa e hunga no. Debe ta otro problema atrobe. Segun mi ta un so hay un chens no, cu ta Edgar. Edgar ta di Dakota. E ta di Dakota mes? No kere di Rancho, nan ta bisa. E ta di Pabou, Pabou, eh. Hendenan di e bario e tempo ei. Pero Edgar ta biba den Rondweg aki, tempo el a casa, el a biba den Rondweg. Pero nos no tabata acepta hungador di afo tampoco. Si bo tende so cu hungador te bini ya bo ta cuminsa haci bo contratiemponan pa haci moeilijk p'e, di manera cu e nunca na bay dor. Pa Dudu, Doc tabata un super futbolista? Super futbolista. E ta dedica Doctor Aski cu bo ke cu e bali e ta. Hopi bon, hopi bon mes. Dudu, danki pa kompañá nos un rato, ha? Ok. Tur kos Danki bon. Ganochi. Tur kos bon. Despues di e break komersial, nos tin mas di Kurason pa Deporte.